Bonsoir et bienvenue dans Talanoa. Je vous retrouve après ceci. Le samedi 26 septembre prochain, nous découvrirons la nouvelle ambassadrice du Fenua, celle qui succédera à Violaine Blondel, un événement très attendu. Pour rappel, le thème abordé cette semaine par Talanoa est lʻélection de la reine de beauté de Wallis et Futuna 2020. Elles sont donc sept jeunes filles de nos îles à être candidates à la couronne. Et parmi ces prétendantes au titre, y figure mademoiselle Maʻugateau Constance, originaire de Futuna, que nous avons lʻhonneur de recevoir ce soir sur notre plateau. Elle est accompagnée ce soir de la Miss 2000 de Wallis et Futuna, madame Hamaivao Malia Fiafisi. Nous les retrouverons juste après cette rubrique de Talanoa consacrée à la culture et à la coutume de nos îles, présentée par Soana Tufele, avec la collaboration technique dʻAnthony Taitusi et Oneil Garabiti. Kāiga, mālō ia te kātaki. Kua mokomoko ia te afiafi ke hoko atu ai pē ia te fakatahi talanoa ʻa tātou ki te fakahaoga fine lelei ʻo ʻatatou motu ʻe tou ʻamanaki atu ki ai ʻi te ʻaho 26 ʻo te māhina ʻaenī. Faigamālie ʻo te temi ke fakaafeʻi mai ki totatou afiafi ia Hamaivao Malia Fiafisi mai Halalo, neʻe ko te fine lelei ʻaenī neʻe kau ki te ʻuluaki fakahaoga neʻe fai ʻi ʻUvea nei ʻi te taʻu 2000, ʻo feiā ki te finemui ʻaenī mai Futuna, ko Constance Maʻugateau, ʻe kau ia ki te ʻu finemui ʻe toko fitu ʻo te fakahaoga foki ʻo te taʻu ʻaenī. Kae ʻi te lakaga pē muʻa ʻaenī kāiga ʻe tou mamata age pē muʻa ki he temi palalau agaʻi fenua neʻe teuteuʻi e Soana Tufele, tokoni gāue ki ai Anthony Taitusi, Oneil Garabiti. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻAho nei ʻe tou fia ʻiloʻilo ai muʻa ki te ʻu gāue ʻa nātou ʻaenī ko te ʻu lagiaki fakakolo. ʻE tou fakaafe atu koutou ʻi te lakaga ʻaenī ke tou fakatahi ki te kolo ʻaenī ʻo Alele ʻi te palokia ʻaenī ʻo Hihifo. Laimoto Toafatavao, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō tou maʻuli, mālō tau kātaki, pea mo te lelei pē ia ʻi te palokia ʻaenī. ʻIo foki, mālō pē Soana, ʻi te aga pē mo siʻi kātaki pē foki ʻa koe ʻi te ʻaho nei, pea mo te tuʻulaki pē foki ʻo siʻi gāue, pea mo siʻi fia ʻaumai pē foki siʻi loto fale masiva ʻaenī. Ia muʻa ʻanai Laimoto tatā palalau ki te kupu taki ʻaenī neʻe au kaku mai ai kia koe ʻi te ʻaho ʻaenī, ki te maʻuli ʻo te lagiaki fakakolo, fakaʻamu pē muʻa ke ke tuku mai hina kiʻi kupu ʻe tahi ʻo ʻuhiga pea mo koe, ke mahino tatau kia nātou ko te kāiga ʻe mamata mai ʻi te lakaga ʻaenī. Mālō Soana. Kae ia muʻa ʻanai taku tuku atu ʻanai ia te ʻuhiga ia ʻo toku ia maʻuli, fakalelei pē muʻa tuku mai pē muʻa ke fai atu pē muʻa hina fakaʻapaʻapa pē. Koia Soana au fia tau atu pē hina fakaʻapaʻapa ki te kāiga kātoa pē tonu pē ke toki ai naʻi fakaʻapaʻapa. Feiā pē ki siʻi kāiga kātoa ʻo ʻUvea nei, feiā mo Futuna. Kae ʻumaʻā foki siʻi nātou ʻe maʻuli tuʻa puleʻaga, haga mai ki siʻatā felāveʻi ʻi te afiafi nei. Kae Soana ki te ʻuhiga leva ʻo toku maʻuli ʻe ke fia ʻiloʻi, pe ko ia ʻaenī ko he tagata ʻaenī mai Muʻa, mai te palokia Muʻa. Pea ko te aga ʻo te maʻuli kua tō mai leva ʻo ʻohoana mai ki Hihifo nei, ki te kolo ʻaenī ko Alele. Pea kua maʻu taku kiʻi fānau ʻe lua, toku kiʻi fāmili pē ʻaia, toku kiʻi fānau ʻe lua, kua maʻuli te kolo ʻaenī ʻo Alele ʻo fakalogo kia Maufehi. Pea ʻi te aga mo taku maʻuli mai ki Alele nei, kua fualoa ʻaupito. Pea fai leva te filifili leva te ʻu mātuʻa, mo te ʻu finemātuʻa fakapotopoto ʻo te kolo, ke nātou hinoʻi mai la kia au ke au toʻo te koga ʻaenī ko te lagiaki. Tou ʻuhiga lagiaki Laimoto, ʻe feafeaʻi leva moka teuteu atu ki te ʻaho fakakolo, ʻo hagē la ko te kolo ʻaenī ʻo koutou ko Alele? ʻIo, ʻi taku maʻu foki te ʻuhiga ʻo te lagiaki Soana, ko te lagiaki ʻi taku pē maʻu ʻaē ʻaku, ko he nima gāue ʻaia ʻo te pule kolo. Ko tana ʻuhiga, ko te pule kolo ʻe haʻu mai te fono fakakauʻaliki mai te fale puleʻaga. ʻE ʻi ai he ʻu faʻahiga logo ʻe haʻu mo ia. Pea ʻe haʻu leva ʻo pauʻi mātou ʻaenī ko te ʻu lagiaki, ke mātou ʻalu fakahoko ki te kāiga ʻo te kolo. Ko ʻenī ia te, pe ko te fai ʻo he fono, pe ko he koga pē kua tufaki mai mai te gāue, pe ko tā pē te ʻu faʻahiga koga fuli, ʻe haʻu ai pē te pule kolo ia ʻo tuku mai kia mātou ʻaenī ko te lagiaki, ko tana ʻuhiga, ko te gāue ʻaia ʻa te tagata lagiaki. ʻE toko fia ia koutou ʻe lagiaki pea mo tokoni gāue kia Maufehi ʻi te kolo ʻaenī? Ko te kolo ʻaenī ko Alele ko ʻona lagiaki ʻe fā. He au mahalo ko te kolo fuli pē ʻi ʻUvea nei, kua lagi mālama fuli pē ia ki te kolo fuli pē. ʻE takitahi pē te kolo mo tana kalasi. Pea ko ia la ko te kolo ʻaeni ko Alele, ko ʻona kalasi ʻe fā. ʻE ʻi ai te ʻu lagiaki tagata ʻe fā, mo te ʻu lagiaki fafine ʻe fā, pea mo te fafine faʻu, pea hage pe ko te kolo fuli. ʻE feafeaʻi ia te faʻahiga filifili ʻo koutou ʻaeni ko te kau lagiaki, ko te potu ʻaeni ʻo te pule kolo, pe ko natou ʻaeni ʻo te kaiga ʻo te kolo? Kailoa, ʻi taku mahino ki te lagiaki, ʻe ko te ʻu kalasi pe ia. Hage la ko te kalasi la ʻaeni ʻe au maʻuli ai, ʻe higoa foki ko Ala, ʻi heni. Pea ʻe fono pe te kalasi ia, pea ko te ʻu matuʻa fakapotopoto, pea mo te ʻu fafine fakapotopoto ʻo te kalasi, ʻe natou sio foki pe ko ai foki ʻe katoku ki ai tanatou falala. Neʻe au mahalo la, lagi neʻe ko ia pe, lagi neʻe sio pe siʻi ʻu matuʻa ʻo te kalasi ʻaeni ʻo tuku mai pe sanatou falala pe ki soku potu, ala Soana ʻo talu mai ai pe mo siʻi taʻu neʻe au ui atu, ʻo ʻomai pe ki siʻi taʻu ʻaeni kua hifo pe siʻi tagata kaʻe kei nofo pe ʻo fai pe siʻi fakalogo ki siʻi kalasi ʻaeni ko Ala. Te ʻu foʻi taʻu loloaga ʻaeni Laimoto neʻe ke nofo mai ai ʻi te gaue maʻuhiga ʻaeni ko te lagiaki fakakolo ia Tafaomaʻufehi. Kotea ia te ʻu gaue ʻo te kolo ʻaeni ʻo Alele neʻe ke kau ki ai? Ko te ʻu gaue lalahi ʻa te kolo ʻaeni ko Alele, ʻe au mahalo mole kei mapulia ki he tahi. Neʻe ʻuluaki, neʻe ʻi ai te kiʻi temi neʻe hala pea mo tamai, ʻi te aga pea mo tamatou nofo. Kaʻe neʻe fai leva ia tamatou gaue, ko ʻeni pe kua lagi ke fakalaka pe la te Mafu Tapu. Ko te foʻi ʻata kafoli ʻa te Mafu Tapu neʻe matou fai ʻi te temi neʻe hala pea mo tamai tamatou nofo. ʻAe neʻe pe te matuʻa, matuʻa ko Filipo Panuve, neʻe ko ia pe neʻe alu pe fatukulogo mai mai te kau ʻaliki, ʻo haʻu ai pe matou faʻufaʻu pe natou mo te kau matuʻa, pea mo te fakaʻamu leva ke fai te gaue ʻaia. ʻE fai la te ʻu gaue neʻe mole hamatou foʻi falā ʻi siʻi temi ʻaia, mahino pe kia koe te nofo mai temi ʻaia. Kaʻe ko siʻi kolekole pe ki te hahaʻi ke fai pe te ʻu kiʻi fakatātānaki pe. ʻO lava lea te toe gaue lahi, ʻo higoa la ko te gaue lahi ʻaeni te Mafu Tapu, ko sio pe ki te foʻi ʻata kafoli ʻo te Mafu Tapu. Pea mo te fai pe te ʻu ʻato ʻo te fale fono ʻi te temi ʻaia. Pea mo te fakamalohi pe ʻo te kiʻi tule ʻo tamatou ʻēkelesia, ko te ʻu gaue lalahi ʻaia. Fakamuli mai leva ki te temi leva ʻaeni kua maʻu ai e tamatou ʻaliki pule kolo ʻa Temio Maʻufehi ia Leno Atumalo. Ko ʻeni tamatou gaue heʻeki nei tokalelei fuli. Ko ʻeni ko te matātai kua ʻosi te tanu, ʻaeni pe te muʻa Mafu Tapu, muʻa haofaki pe ʻo te kapela. Ko ʻeni pe mo tamatou fale fono neʻe matou toe fai tona hoko. He ko tamatou sio age mole kei faʻa feʻauga fau. Mo ka hoko te ʻu temi ʻe fai te ʻu fakatahi, te ʻu ʻaho ʻo te Mafu Tapu ʻe kua veliveli. Pea ko ia neʻe fai pe te pau ia Maʻufehi kia matou neʻe ko te ʻu lagiaki, pea mo te kolo, ke matou fakasiosio la ke fai pe he kiʻi hoko. Ko ʻeni neʻe kei matou lolotoga nei, heʻeki la ʻosi lelei ko te ʻu gaue lalahi ʻaia Soana ʻa matou ʻi te kolo nei. Kotea leva Laimoto ia he ʻu lakahala ʻa koutou ʻaeni ko te kau lagiaki, ʻo feala ai leva ke fetogi koutou e te pule kolo, pe ko natou ʻaeni ʻo te ʻu kalasi neʻe natou filifili koutou? ʻE au mahalo ʻe mole he ʻu faʻahiga koga ia ke feafeaʻi te ʻuhiga ʻo te tagata lagiaki pea. Koteʻuhi ʻe heʻeki kita logoʻi pe kita mei kita ʻae ko te lagiaki. He ka fai pe haʻakita paui ki he fono, ʻa te tafito la te nofo fakakalasi. Ka paui pe kita ki he fono ke sio kita ki te kalasi hage mole kei gaogaoi mai natou. Pea kita logoʻi pe kita, ʻe ko ia te koga ʻe mole kei fia fakalogo mai te hahaʻi kia kita. Pea kua logoʻi pe kita ʻi te ʻu koga ʻaia, pea kita pe leva ia, ʻe tonu ke kita alu ʻo fakafisi. Pea kua sio mai pe te pule kolo ki he faʻahiga koga kua kita fai te kaugamalie he tuha, tafito pe foki la ʻi te koga ʻaeni ko te fakaʻaoga pe ʻo te vai papalagi. Kua kita lakahala foki mo fai foki ni faʻahiga lea he tuha foki mo fakaʻapaʻapa ki te nofo. Pea feala leva te ʻu matuʻa pea mo te pule kolo kua nātoʻi mai natou. Kua ke feʻauga he mole tuha leva pea mo koe ʻi tau nofo tokoni gaue kia Maʻufehi pea mo te ʻu kalasi, mole kei feala foki he tuku mai he falala kia koe. Ko te ʻu koga ʻe feala ke fakafisi mai te hahaʻi kia koe. Kotea ia he koga ʻe feala ke ke taʻofi mai Laimoto ʻi te ʻu foʻi taʻu ʻaeni neʻe tuku atu ai te falala ʻo tau kalasi kia koe, ia koe ʻaeni ko he fanau mai te palokia ʻo Muʻa, mai te kolo ʻo Gata, kaʻe kua ke haʻu ʻo kau ki te faʻu ʻo te kalasi ʻo te kolo ʻaeni ʻo Alele? Ko te potu pe ʻaia Soana ʻe hage pe foki la kua lologa fau pe ia te aga ʻo taku nofo ki te koga ʻaia. Ko tona lua, ko taku sio pe ki te hahaʻi kei hage pe foki ke ʻofa pe ia au, hage pe la ko te potu neʻe au tala atu ʻananai. ʻE au tufaki pe hina kiʻi logo. Pe ko taha pe te ʻu meʻa fuli ki te ʻu faʻahiga gaue pe, pea au sio pe ki siʻi kalasi ʻe nimanima pe mo vaʻe pe ki siʻi ʻomai pe foki ki te ʻu koga pagi ki ai. Lua, ʻe au toe fia fakaʻaoga pe foki hau toe fia nofo pe taku agaʻifenua. Mo taku fia taupau pē ʻaē toku kolo naʻa foki fā kua puli noa. Tāfito lā te ʻu temi neʻe ʻi ai pē te kopikopi ʻa te nofo. Pea pē naʻa nofo fakakinau mai ia te ʻu temi ʻaē kopikopi te nofo, ʻo ʻaumai lā ki te lakaga ʻaenī, ʻe kua vaivai te tagata. Kae hagē pē ke kita fia fai pē ki te aga fakafenua mo te agaʻifenua, mo te faiga pē ke māʻopoʻopo pē tokita kolo ʻi tuʻumaʻu pē temi fuli. Tuku mai lā Laimoto ia tau fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te gāue fakafenua maʻuhiga ʻaenī ʻe ke nofo ai, tāfito pē kia nātou ʻaenī ko te ʻu fānau ki tona hoko atu. ʻE mole he faʻahiga fakaʻamu foki ia ke feafeaʻi Soana. ʻE ko taku fakaʻamu, fakaʻamu pē au, tāfito pē ia siʻoku kolo ʻaenī au maʻuli ai. Ko taku fakaʻamu pē ki te potu ʻaenī ko te lagiaki, he ko mātou ʻe hifo te moto ia vaivai ki lalo, kae ko te ʻapogipogi ʻo nātou. Ke kita fai atu pē he ʻu faʻahiga tokoni, ke nātou ʻōmai pē ʻo fakalogo te ʻu fono. Siosio pē mo te ʻu faʻahiga agaaga, te ʻu potu tāfito mo tou nonofo ki ai. Ke ʻosi atu lā mātou kae haʻu pē ni fetogi nātou mahino foki pea mo fia fai foki ki te aga fakafenua ʻa tātou mo te agaʻifenua ʻa tātou ʻi te maʻuli ʻaenī ʻa tātou. Kua fakamālō lahi atu Laimoto Toafatavao. Koʻenā lā kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te ʻaho nei, ia te kātoa pea mo te tuku atu ʻo te maʻu ia ʻa te tamai pe tuagaʻane ʻaenī ko Laimoto Toafatavao, ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te gāue ʻaenī ko te lagiaki fakakolo. Kua kātoa atu ia te ʻu koga ʻaenī, pea kua mahino pē kia koutou ko te fānau pe ko te mokopuna ʻaenī ʻo Pulufegu, pea kua mātou ʻoʻofa atu ai. Fakamālō pē ki siʻi taʻofi fakamatala siʻi tau tamai ʻaenī, pea ʻi te afiafi leva ʻaenī kāiga ʻe tou felāveʻi palalau ai leva pea mo Hamaivao Malia Fiafisi ʻo feia ki te finemui ʻaenī mai Futuna ko Constance Maʻugateau, ʻo ʻuhiga pē mo te talanoa ki te fakahaoga fini lelei ʻo ʻatatou motu. Koia Malia Fiafisi, ʻe au fakamālō atu pē ki siʻau kātaki ʻi te ʻaho nei, pea mo siʻau lava mai foki ke fai hina felāveʻi ʻi te ʻaho nei. Mālō Kasoa siʻi fakakātaki. Feia pē ki takotou fale gāue, fakafetaʻi ki takotou tali, fakaafe mai māua ʻi te afiafi ʻaenī, ke tou fai hatatou kiʻi tala, hatatou kiʻi palalau. Constance, mālō pē siʻau kātaki pea mo te lava mai. Io, mālō Kasoa. Kātaki, ʻuluaki ʻe ʻavake muʻa se fakaʻapaʻapa ki le potu mamalu ʻe titio mai lenei afiafi, pelā ki kau taki kau politike ʻo ʻUvea nei mo Futuna. Malia Fiafisi, au fakamanatu pē ʻi henī ki siʻi kāiga ʻe mamata mai, neʻe ke kau foki ki te ʻuluaki fakahaoga neʻe fai ʻi ʻUvea nei ʻi te taʻu 2000, pea neʻe ke ʻave foki ia te ʻuluaki tuʻulaga fini lelei ʻo ʻUvea mo Futuna. Koteā ʻe ke taʻofi mai ʻi te ʻaho nei Malia, ʻi tau kau foki ki te ʻuluaki fakahaoga ʻaia? Io. Mālō Kasoa. Fakagafua mai pē ke tuku age muʻa haku kiʻi fakaʻapaʻapa mo haku fakamālō ki te nofo fakaʻaliki ʻo totatou fenua ʻo ʻUvea nei. Feia pē ki te nofo fakaʻaliki ʻaē mai Futuna. Toe fai haku kiʻi fakaʻapaʻapa mo haku fakamālō ki te kāiga kātoa ʻe fakalogo mai ʻi te afiafi ʻaenī ki tatatou kiʻi felogoi. Pea ʻuhiga leva mo tau fehuʻi, mo tau kiʻi fehuʻi Kasoa. Taku taʻofi mai ʻi te koga neʻe hoko kia au ʻi te temi ʻaia ʻi te taʻu 2000. Ko he koga ia neʻe lelei, neʻe na haga ʻo fakamālohiʻi au ʻi te temi ʻaē ʻi taku kei taʻu 20 he neʻe kei au lele noa foki taku ʻu fakakaukau ʻi te temi ʻaē. Ko te koga ia neʻe na haga fakamālohiʻi au ki te hoko atu ʻo toku maʻuli. Kae koteā te tupuʻaga ʻo tau fia kau ki te ʻuluaki fakahaoga ʻaia, Malia? Neʻe ko te fia fafine pē ia Kasoa. Neʻe au ʻalu pē au ko toku ia fia fafine mo te fia māholo ʻi te temi ʻaē. Pea neʻe ko te koga ia neʻe mole au ʻamanaki au ʻe feala ke, ko au ʻaenā ia ʻe feala ke taʻofi ʻi te temi ʻaia. ʻE au sio atu ʻe hagē pē te Malia Fiafisi ʻi te 2010, ko te Malia Fiafisi ʻo te taʻu 2000. Koteā ia te ʻu taʻofi ʻe ke nofo ai Malia ʻi te temi nei, ʻi te neʻe hoki toe toʻo mai pē foki ʻaē ʻo te fakahaoga ʻi te taʻu kua ʻosi? Io, mālō Kasoa. Pe koteā taku manatu ki te koga ʻaia, ko te koga ia ʻe lelei. Maʻaku ia ʻe tonu ia ke, ko he koga ʻe tonu ke hoko atu. He ʻe feala ke na haga ʻo ʻaumai he tahi ʻu pāki lelei ki te fakafofoga ʻo totatou ʻu motu. Pea ko he koga ʻe na feala ke na fakamālohiʻi ia te tamaliki ʻaenī finemui ʻo totatou fenua ki ʻUvea mo Futuna. ke nātou nofo pē ʻo ʻamanaki ki tonatou lelei fakasino, he ʻaoga ki te hoko atu ʻo totatou maʻuli. ʻE fakamālō atu ia Malia, hiki mai leva ia siʻi fai fehuʻi kia koe Constance, ʻe au fakamanatu pē ki siʻi kāiga ʻe mamata mai, ʻe ke kau foki ki te ʻu finemui ʻe toko fitu, ʻe kau ki te fakahaoga ʻo te taʻu ʻaenī. ʻE feafeaʻi Constance, koteā ia te tupuʻaga ʻo tau loto mālohi ke ke kau ki te fakahaoga? ʻIo, mālō Kasoa. ʻUluaki ʻe kau fakamālō muʻa ki loku tinana, Malia Mikaele Maʻugateau. Ko ia neʻe aga ʻo fakalotomakekeʻi mai ia au ke kau aga ʻo kau au ki lenei koga ko le fakahaoga fine lelei. Talie ti ʻo ia ʻe kau lumaluma lalasi. Ti kau fai foki nātou ʻi loku tonu ke kau au muʻa ʻo fakafofoga ia taʻine ʻaliki ʻo Futuna nei. Pea ʻe ke lelei ia Constance, koteā tau manatu ki te fai ʻo te ʻu fakahaoga fine lelei fēnei ʻi ʻotatou motu? Ko laku manatu ʻe mālie le fai ʻo lenei fakahaoga fine lelei. Talie ke tupu ai foki somatou ʻau ʻa taʻine ʻaliki mei Futuna ʻo felāveʻi mo taʻine ʻaliki ʻo ʻUvea nei. Ti ʻe ko tasi foki puani mālie ke fakasā tātou ki puleʻaga Falani ʻo tātou. ʻI ai tahi ʻu faʻahiga pāki ʻo te fine lelei ʻUvea mo Futuna? ʻIo, ke tāfito ke fakasā tātou ʻo tātou agaʻifenua. ʻE fakamālō atu Constance. Malia, ʻe haʻu pē te taʻu kai mo tona lou, ʻe ke sio age pē foki ko tahi ʻaenī taʻi ake ʻo te temi, kua toe mahili kehe age foki ia tonatou ia fine lelei. ʻE au talanoa atu lā ki te ʻuluaki fakahaoga ʻaē neʻe ke kau ki ai Malia. Neʻe hahaʻi foki koutou ko te ʻu taʻahine neʻe kau ki te ʻuluaki fakahaoga ʻaia ʻo fakatatau mai lā ki te temi ʻaenī, ko te kiʻi foʻi toko fitu pē. Koteā tau taʻofi ki ai? Mālō Kasoa. Ko taku ia manatu ki te kua faigataʻaʻia ai ʻa te kūtuga ʻaenī ʻi tanatou toe toʻo te gāue ke hoko atu ki te filifili ʻo te fine lelei ʻo totatou motu. ʻE tupu mai pē mai te haʻele ʻo te temi ʻaē ki muʻa, kua lele te temi ki muʻa, pea kua lahi pē te mātuʻa, te ʻu mātuʻa, kua nātou tuʻania te ʻave ʻo tuku feiā e tanatou fānau, tanatou haga ʻo tuku tanatou falala kia nātou ʻaenī nātou takitaki te koga. He kua lahi pē foki te ʻu kiʻi koga ʻe ke sio age ʻe feʻaveʻaki ʻi te ʻu masini, ʻi te neti, ʻi te ʻu koga feiā. Koia pē ʻaē kua lagi tuʻania feiā ia te tuku mai te ʻu fānau ke ʻōmai ʻo kau ʻi te koga. Kae ko taku pē ia manatu ʻe tonu pē ke fai pē te ʻu tokoni ki tanatou fānau, he ko te koga ia ʻe lelei ki totatou motu, ki te fakahā, ki te ʻaveʻaki totatou logo, te fine lelei ʻo totatou finemui, mole ko he koga ia ʻe kovi. Ko ʻenī lā ʻo ia neʻe fai ia ke faigataʻaʻia ʻi te temi ʻaē, kae ko ʻenī pē, neʻe au faiga pē ʻi te ʻosi ʻo te fakahāhā, neʻe fakalotomālohi ʻaki au, pea ko he koga ia ʻe lelei ki te ʻu kiʻi finemui ʻaenī ʻe lolotoga teuteu nei nātou ki te vāhaʻa ka haʻu. Fakamālō atu Malia. Constance, ʻe feafeaʻi leva ia te faʻahiga ako ʻe ke nofo ai ʻi te temi nei? Neʻe tuku fakafeituʻu muʻa laku sekola lā, neʻe kau au ʻi le feituʻu kua ʻoki lā, Tesepeli 2019. Ti neʻe kau au muʻa ki Futuna, neʻe ko loku famili ʻe nofo ki Futuna. Ti koi ʻoki loa le fakahaoga fine lelei lā, ti kau toe ʻau ʻo soko laku sekola ʻi le magalei ʻo le Ulufenua. ʻIo. Koteā te tupuʻaga ʻo tau fia fai ki te ako ʻaia Constance? Ko tupuʻaga lea ʻo laku fifili ʻi lenei ʻa le magala, talie neʻe kau tio fai ki faʻasiga gaʻoi ʻi Futuna nei mo ʻUvea, ʻe ʻaoga ai ʻa le puipui ʻo le Ulufenua lā ki ʻUvea nei mo Futuna. ʻE kotou toko fitu foki ʻu finemui ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe kau ki te fakahaoga fine lelei ʻo te taʻu ʻaenī. Neʻe feafeaʻi Constance ia te kamataʻaga mai ʻo takotou ʻu gāue mo teuteu, neʻe kua fakatuʻutuʻu foki e te komitē ke kotou fai? ʻI le kamataʻaga mai ʻo le fakahaoga fine lelei, neʻe maʻu ke ʻai na Koteā te ʻu fakatuʻutuʻu neʻe kua tuku atu foki e te komitē ke kotou muliʻi ʻi te ʻu kiʻi vāhaʻa kua hili? Na, He ʻo hagē lā neʻe ʻi ai foki ia tāfito lā te ʻu gāue neʻe fai foki ki te fuʻu ʻakau lā ʻaenī ʻo te niu, te ʻu kiʻi koga feiā, pea ke tou olo ki te ʻu fale ako. Neʻe feafeaʻi koteā tau tāʻofi ʻo ʻuhiga mo te ʻu kiʻi gāue ʻaia neʻe koutou fai? ʻIo, ko laku tāʻofi ki neʻe gaoʻi naʻa mātou fai ia ʻo ʻuhiga mo le fakasasa ki koga ʻo le niu. ʻE ʻaoga talie ʻi Futuna nei mo ʻUvea, ko le ʻuluaki lā ʻakau ʻaia masalo au na sa ʻi ʻUvea nei mo Futuna. Ti ʻe mafai fuli ʻa tātou ʻaenī ki lā ʻakau ʻo le niu. Pea ʻe mahino foki ko te tema foki ʻaia ʻo te fakahaoga ʻo te taʻu ʻaenī, ʻaē foki ʻe fakavaʻa foki ki te fuʻu niu. ʻE feafeaʻi ia tau manatu ki te kupu taki foki ʻaia, Constance? ʻE ke leleiʻia ia te kiʻi kupu taki ʻaia? ʻIo, ʻe mālie ia au ʻa le fai ʻo le tema lenei ko le niu lā. Ke toe aga tātou kau Futuna mo kau ʻUvea ʻo fakaʻaogaʻi ni ʻiki neʻa mei papālagi. Pea koteā neʻe ke tāʻofi mai mai te ʻu kiʻi gāue neʻe koutou fai ʻo ʻuhiga pea mo te fuʻu niu? Neʻe ʻi ai hoʻo kiʻi gāue neʻe hoki ke ʻiloʻi ʻi takotou faifaitakiʻi ia te. ʻI le kamataʻaga mai ʻo lamatou fakaʻaoga Finelelei, neʻe se poto fua au tuʻutasi ʻi le lalaga ʻo saku kato polapola. Ti ko lenei loa le temi lā kua poto ʻoki au ʻi le lalaga pologa. Fakamālō ki kato, fakamālō ki fafine ʻo Vaitupu, neʻe ko lātou na aga ʻo ako mai ia mātou ki lenei koga. ʻE fakamālō atu Constance. Malia Fifi, se mahino kia koe mo au, ʻe mole gata pē foki ia te Finelelei ʻo te taʻahine ʻi tona sivi, ʻe toe maʻuhiga age foki pea mo tona ʻatamai. Koteā tau tāʻofi ki ai ʻi te ʻuhiga ʻaē neʻe kua ke nofo koe ki te tumutumu ʻo te Finelelei ʻo ʻUvea mo Futuna ʻi te taʻu 2000? ʻIo, mālō Kasoa. ʻE mahino pē foki kia koe neʻe au ʻui atu neʻe au ʻalu pē au ko toku fia fafine, toku fia māholo. Pea ko taku ia tāʻofi ki te ʻuhiga ʻo te ui ko te Finelelei, maʻaku ko te Finelelei. ʻE kita fai ʻaki tokita loto mo tokita ʻofa, tokita fakakaukau, ʻe haʻu ia mokā ʻe lelei tokita ia loto. ʻE ui pē foki ia ki te Finelelei ko te sino. Kae mole gata pē ia ki te sino, ʻe toe fai ʻaki pē tokita loto, kā ʻe lelei tokita ia loto. Pea ʻe hā pē ki tuʻa tokita ia Finelelei, pea toe haʻu ai pē mo te fakakaukau lelei ki te faʻufaʻu tokita maʻuli. Kae koteā ia tau manatu ki ai Constance ʻi tou ʻuhiga finemui ʻo te temi ʻaenī? Tāfito lā ki te fakahoko foki ʻaē ʻo te ʻu sivi. ʻE mole gata pē foki te sivi ʻaē ʻo te kotou Finelelei, ʻe kua toe maʻuhiga age foki pea mo te kotou ʻatamai. ʻIo, ʻe ano faʻi au ʻi le manatu lea ia ʻa Malia Fiafisila. ʻE se gata foki le fuʻu mālie kae tonu foki ʻatamai ʻaia lea ka misi lenei fetuʻu lā. Kae neʻe feafeaʻi ia tau tāʻofi Malia ki te ʻu fakatuʻutuʻu lā ʻo te komitē ʻo te ʻuluaki fakahaoga ʻaē neʻe ke kau ki ai? Ko taku tāʻofi mai ʻi te ʻu lao neʻe fakatuʻutuʻu ʻi te taʻu ʻaia Kasoa. Ko tamatou fakahoahoa ʻaē te ʻu kiʻi teu ʻaē neʻe tonu ke fai. Pea mo ki te ʻu mutuʻi meʻa neʻe te kamata laulau mai foki ʻaē ʻe tonu ke matou teu fakaʻuvea, te fakalaka teu fakaʻuvea, mo te teu fakapapālagi ʻe lua, pea mo te teu maʻano. Neʻe ko te koga lā ʻaia ʻi te kamata ia, tona ia kamata hā mai ʻaē ke matou olo fai teu maʻano, mole vala he kiʻi moʻi, mole ʻai he kiʻi moʻi ki lalo. Neʻe mole he ʻu nonoʻa kovi ia kia matou, neʻe mole he tamasiʻi ia ia matou, ʻi tamatou ia kutuga neʻe kau ʻi te fakahaoga, neʻe ʻufiʻufi. Neʻe ko te kamata pē ia neʻe tuku mai ʻe hagē ʻe te fenuminuminoaʻaki, pea fakamulimuli pē ia matou fakalotomālohi pē matou, he neʻe matou felogoi lelei pē matou, fakalotomālohi ia nātou ʻaē loto vaivai, pea fakamulimuli age pē, pea matou olo fakalelei pē matou, fai te ʻu koga, neʻe mole he lā he ʻu meʻa ia neʻe tō kovi kia matou. ʻE fakamālō atu ia Malia. Constance, maʻuga te au ʻe kei toe pē vaha ʻe lua ʻapē, pea fai leva ia siʻi fakahaoga. Kapau lā ʻe fai atu kua faigamālie kua tō ia te filifili pea mo koe. ʻE Feafeaʻi ʻe tau hoko atu anai ia te tuʻulaga gāue neʻe nofo ai ia Violaine Blondel, koteā ia te ʻu manatu mo te ʻu fakakaukau gāue kua ke manatu ki ai ʻo ʻuhiga mo tou fenua? Ka fai atu faʻi lenei koga la kua fai malie kua tau mai launiu la mo au. ʻE laku manatu la faʻi ke toe soko atu gāue ia Violaine Blondel ʻe na fai ʻi le fetuʻu ko ʻoki la. Kaʻe ʻi ai fai foki tasi ʻaku manatu ki lenei fetuʻu la. Kaʻe ko laku manatu la ʻe na ki le ano ki le puipui ʻo le ʻulufenua ʻi lou maga se fai sekola. Pe koteā ia te ʻu fakatuʻutuʻu, te ʻu fakakaukau kua ke nofo ai ʻo ʻuhiga pea mo te ʻulufenua? Ko laku manatu la ke ʻe kau tio ki fenua ʻUvea mo Futuna, ʻe lasi ai latou ano toʻo mai ʻaneʻa mei koloa, kaʻe se latou ano, se latou faʻa gaoʻi ia ʻa le kele, tasitasiga faʻi no lenei ʻa temi, kua ʻo fai le gagaʻe ʻo, mo tasi la kua faigofie ake faʻi fenua la latou ano toʻo mai ʻaneʻa mei koloa la kaʻe se ano latou. ʻE tafito foki la ia te vai inu foki ʻaeni ʻi siʻo motu ʻaeni ko Futuna, ʻe ʻi ai hau fakatuʻutuʻu ki ai? ʻE ʻi ai ona ko tasi lena ʻaku fakatuʻutuʻu ko le fakatatilo muʻa ʻo le vai ʻo Futuna ke meʻa tali kua fualoa ai le masau ʻo lenei koga la kaʻe kaku mai ki nei fetuʻu la ki se fai ʻe la fai. ʻE fakamālō atu ia Constance, ko te ʻu kiʻi minuta kei toe mai pe Malia pea mo Constance, ʻe tuku mai foki ki hatatou lealea ʻi te fakafalani. ʻE fakamālō atu pe ia kia koulua ʻi talua lava mai ke fai pe hina palalau ʻi te afiafi. ʻE au tuku atu Malia Fiafisi pe koteā hina ʻu fakaʻamu. Io, mālō Kasoa. Ko taku pe fakaʻamu ki te gāue ʻaeni ʻe fai e Alain Rotolo mo Paulo, ke natou kātaki pea mo hoko atu te koga. He ʻave logo lelei ʻosi te kiʻi tanatou ia fai, ke hoko atu te koga natou pea ke fualoa. Constance, tuku mai la hina ʻu fakaʻamu. Ko ʻaku fakaʻamu la faʻi ke toe soko atu ʻa lenei ʻa fakaʻaoga fine lelei ʻi la fetuʻu ka ʻau la. Bonsoir et merci de nous suivre dans Talanoa, un événement très attendu le 26 septembre prochain à la halle de Kafika, lʻélection de la reine de beauté de Wallis et Futuna 2020. Et justement, pour en parler, nous accueillons sur le plateau de Talanoa une des sept prétendantes au titre, Maʻugateau Constance, originaire de Leava, Futuna. Elle est accompagnée ce soir de la Miss 2000 de Wallis et Futuna, Hamaivao Malia Fiafisi, installée au sud de Wallis. Bonsoir Constance et bienvenue sur notre plateau. Bonsoir Kasoa, bonsoir à tous les téléspectateurs de Wallis et Futuna Première et merci pour lʻinvitation. Avant de commencer cette interview et de répondre à vos questions, jʻaimerais tout dʻabord adresser mes salutations aux autorités et aux instances politiques catholiques et ainsi quʻà nos chefs coutumiers. Malia, bonsoir et merci dʻêtre avec nous ce soir. Bonsoir Kasoa. Pour rappel, le thème abordé cette semaine est lʻélection de Miss Wallis et Futuna 2020. Quand on évoque ce genre de concours de beauté féminine, Constance, quʻest-ce que cela représente pour toi ? Cela représente pour moi beaucoup de courage, mais aussi représenter la femme wallisienne et futunienne. Et montrer nos traditions, nos cultures. Vous êtes sept jeunes filles à être candidates à la couronne de Miss Wallis et Futuna 2020. Trois de Futuna, quatre de Wallis, dont une Wallisienne originaire de Nouvelle-Calédonie. Quʻest-ce qui tʻa motivée, Constance, à participer à ce concours ? Je suis de nature très réservée et timide, mais cʻest grâce à ma maman, en fait, que je suis là. Cʻest elle qui mʻa poussée et ça restait quand même un choix personnel. Et je me suis dit, pourquoi pas. Cʻest pour affronter mes peurs et mes craintes et aussi ma timidité. Malia Fiafisi, vous avez fait partie, hein, des 10 candidates du premier concours de Miss Wallis et Futuna, après, dont vous avez remporté la couronne, justement. Quel souvenir gardez-vous de cette expérience ? Tout dabord, permets-moi, Kasoa, de présenter mes salutations aussi aux autorités locales, les coutumiers ainsi que tout ce qui est politique, aussi bien Wallis et Futuna. Et je donne aussi mes salutations à la population qui nous écoute ce soir, aussi bien ici à Wallis et Futuna et ailleurs. Alors, pour répondre à ta question, quʻest-ce que je retiens ? Cʻest une belle expérience que jʻai vécue. Jʻai été enchantée de cette expérience parce que ça mʻa permis dʻavoir confiance en moi. Et ça mʻa permis dʻavancer, voilà, ça mʻa donné de la force et du courage pour avancer et puis construire ma vie jusquʻà maintenant. Le concours de Miss Wallis et Futuna a été relancé depuis lʻannée dernière, après une dizaine dʻannées dʻabsence quand même. Quel est votre sentiment, Malia, en tant quʻancienne Miss de Wallis et Futuna ? Cʻest une bonne chose, au fait, pour moi, le fait que le comité soit remis en place pour mettre cet événement en place. Parce que quand je suis arrivée à Wallis, jʻavais cette idée-là en tête, au fait, de pouvoir revoir avec le président à lʻépoque, Paulo, pour remettre le comité en place, parce que je trouvais que cʻétait une belle expérience pour moi. Et je trouvais dommage quʻil n'y avait pas de suite pendant toutes ces années. Et donc, pour moi, ben, cʻest une belle chose. Cʻest vraiment un événement qui est positif pour la jeunesse de maintenant et dʻaprès, quoi. Merci, Malia. Dʻaprès toi, Constance, quelles sont les attitudes que doit avoir une ambassadrice de Wallis et Futuna, tout en sachant que pour réussir, il faut être motivé ? Alors, personnellement, pour moi, une ambassadrice de Wallis et Futuna doit savoir représenter nos cultures, parler le wallisien et le futunien, mais aussi être à lʻécoute des Wallisiens, Futuniens et partager de bons moments. Et pourquoi tu veux être Miss ? Alors, quʻest-ce que cela représente pour toi, être Miss ? Pour moi, une Miss, cʻest, comme je vous lʻai dit tout à lʻheure, cʻest être à lʻécoute, mais aussi être fière de porter les couleurs de Wallis et Futuna et montrer nos différentes traditions et la coutume, surtout la coutume. Dʻaccord. Et pour toi, Malia, quel est le rôle dʻune Miss ? Ben, je rejoins lʻavis de la jeune fille, de Constance. Représenter ces îles, Wallis et Futuna, est une belle opportunité pour nous de présenter nos traditions à lʻextérieur et la culture, enfin, tout ce qui est culturel. Et cʻest aussi une belle opportunité pour nous faire connaître à lʻextérieur, parce que le temps a bien évolué depuis mon élection. Je pense que cʻest une bonne chose pour On peut dire aussi que le rôle dʻune Miss, ça ne sʻarrête pas au défilé et au simple sourire. Non, il suffit pas dʻêtre jolie, mais comme vous lʻavez mentionné en version locale, cʻest avoir un grand cœur. Exactement. Cʻest aussi avoir un grand cœur pour avoir une beauté extérieure. Il faut que, enfin, lʻintérieur compte énormément et aide beaucoup aussi à réfléchir. Et cʻest aussi important de prendre la parole en public. Tout à fait. Oui. Oui, exactement. Et comment ça sʻest passé pour toi, Malia, lors du premier concours ? Ben, ça sʻest très bien passé. Jʻai passé une très belle soirée pendant les préparations. Ça sʻest très bien passé. À lʻissue de cette soirée, ben, jʻai été choisie, une belle surprise pour moi, forcément. Et après ça, bon, ben, jʻai dû quitter lʻîle parce que jʻavais trouvé une opportunité de travail à lʻextérieur. Donc, du coup, la suite sʻest arrêtée là parce que je suis partie pour dʻautres projets. Le concours de Miss de cette année, Constance, est placé sous le signe du cocotier. Est-ce que cʻest un thème qui te parle ? Et pour quelle raison ? Personnellement, je pense quʻon a choisi le thème du cocotier parce que cʻest cʻest lʻarbre qui représente Wallis et Futuna, cʻest emblématique. Et aussi, on peut faire plein de choses avec le cocotier. Et dans 2 semaines, on va dire, Constance, une nouvelle ambassadrice succédera à Violaine Blondel, Miss de Wallis et Futuna 2019. Est-ce que tu te sens déjà prête pour le jour J, Constance ? Pour le jour J, oui, je suis prête à affronter le public et porter fièrement les couleurs de Wallis et Futuna. Et quelles sont tes motivations, tes ambitions ? Mes motivations, cʻest ma famille qui me soutient corps et âme à cette belle aventure. Et aussi pour... Et si jamais tu devais poursuivre les combats quʻa menés Violaine Blondel, pardon, quels sont tes projets pour ton fenua ? Alors, il faut déjà être élu pour continuer les projets de Violaine Blondel. Mais jʻavais aussi des projets, si jamais je suis la future Miss 2020. Jʻavais des projets. La nouvelle ambassadrice ? Oui, la nouvelle ambassadrice. Jʻavais des projets concernant la protection de lʻenvironnement et surtout le traitement de lʻeau sur Futuna, car à ce jour, rien nʻest fait encore jusquʻaujourdhui. Et quels sont tes projets ? Mes projets, cʻest sur la gestion des déchets sur Futuna, lʻassainissement sur Wallis et Futuna aussi, et le traitement des eaux. Et parle-nous un peu de ton parcours scolaire, Constance. Alors, jʻai quitté Futuna en 2013. Jʻai fait un bac professionnel environnement sur Nouméa. Par la suite, jʻai continué avec un BTS métier service environnement. Et aujourdhui, actuellement, je suis à la recherche dʻun travail. Et pourquoi avoir choisi cette branche ? Jʻai choisi cette filière tout simplement parce que jʻaime bien lʻenvironnement et aussi cʻest les métiers de lʻavenir. Et jʻavais vu aussi que Wallis et Futuna avaient besoin de cet aspect-là. Cʻest vraiment important. Oui, cʻest important. Et comme Malia Fefisi nous a mentionné tout à lʻheure, le rôle dʻune Miss, ça ne sʻarrête pas quʻau défilé, Constance, ni au sourire, cʻest avoir un grand cœur. Quʻen penses-tu ? Je la rejoins tout à fait sur ce quʻelle dit. I suffit pas juste dʻêtre belle et faire des défilés. Pour moi, un concours de Miss actuellement, cʻest 20 % de beauté et 80 % dʻintelligence. Dʻintelligence. Oui. Car il faut savoir être à lʻaise déjà en public et être à lʻécoute. Est-ce que tu aimerais aider quelques associations ici à Wallis et Futuna ? Oui, jʻaimerais bien aider des associations ici. Il y a une association qui me parle là actuellement, cʻest Oser, sur les violences, différentes formes de violences. Oui. Et pourquoi ça te parle ? Parce que je pense quʻici, il y a quand même beaucoup de violences conjugales, mais on nʻen parle pas. Cʻest pour ça que jʻaimerais bien aider. Et tu aimerais bien participer à la vie sociale et culturelle également ? Oui, jʻaimerais bien aussi participer. Et en l'an 2000, Malia, est-ce que vous aviez eu des projets en tant que Miss ? Non, Kasoa, il n'y avait pas tout cet engouement qui se fait autour des élections actuelles. Donc, non, et cʻétait plutôt, chacune avait ses objectifs personnels pour évoluer. Chacune avait son petit projet à droite, à gauche, mais on nʻavait pas dʻorganisation autour de tout ça pour avoir des projets, pour soutenir des associations ou des manifestations pour le territoire et tout ça. Et en tant que femme wallisienne, Malia, je pense que tu as peut-être eu quelques réflexions, quelques projets concernant Wallis et Futuna, concernant le développement de nos îles. Tu parles pour lʻépoque ? Non, il y avait pas de, jʻai pas de souvenir quʻil y avait des projets propres comme ça concernant la protection de lʻenvironnement et tout ça. Et non, pas du tout. Et concernant lʻorganisation du comité en ce temps-là ? Cʻétait un comité qui nʻétait pas, enfin, il nʻétait pas assez important comme il est actuellement. Paulo, il était tout seul, il avait deux, trois personnes qui lʻassistaient pour au moins préparer les filles et la soirée. Mais autrement, il n'y avait pas autant dʻévénements, quoi, tournés autour des Miss, quoi. Et quand on évoque ce genre de concours, enfin, Malia, concours de Miss Wallis et Futuna, oui, quʻest-ce que ça représente pour toi ? Le concours de Miss ? Quʻest-ce que ça représente pour moi ? Ça représente quelque chose de positif, on va dire. Il y a vraiment quelque chose de bien à en tirer de ce concours, dans le sens où ça peut motiver la jeunesse à se prendre en main par rapport à, enfin, à quelque chose qui mʻest très importante, cʻest lʻobésité. Dʻaccord. Cʻest vraiment, moi, je travaille depuis quelques années dans le bien-être. Et pour moi, le bien-être, ça va avec la santé. Donc, du coup, pour moi, cette idée de comité dʻélection de Miss, oui, cʻest aussi sensibiliser. Sensibiliser, il peut véhiculer une image positive pour que la jeunesse se prenne en main pour leur santé et leur bien-être. Et quelle image de la femme wallisienne, quelle est lʻimage de la femme wallisienne de demain ? À lʻheure actuelle, je suis plutôt inquiète par rapport aux statistiques concernant ce que je tʻai dit par rapport à lʻobésité. Les statistiques me font peur par rapport à ça. Donc lʻimage de la femme wallisienne et futunienne, surtout sur notre île, me préoccupe. Voilà. Donc du coup, lʻélection de Miss est une bonne chose. On peut soutenir Alain et toute son équipe pour mobiliser les jeunes à se prendre en main. Cʻest justement, cʻest une opportunité. Cʻest pas tout simplement pour être mince, cʻest ceci et cela. Cʻest aussi pour être en bonne santé. Bien dans sa peau. Bien dans sa peau. Peu importe, mais à partir du moment où on a un poids forme pour avoir une bonne santé, pour moi, cʻest ça que le comité, enfin, que lʻélection de Miss peut véhiculer comme image aussi. Et quʻen penses-tu, Constance ? Cʻest quand même important ce que vient de dire Malia. Je rejoins tout à fait ce quʻelle a dit. Je trouve que cʻest important aussi et inciter tous les jeunes à prendre soin dʻeux, lʻhygiène de vie. Il ne nous reste plus assez de temps devant nous. Malia Fiafisi et Constance, je vous remercie dʻêtre venues sur notre plateau pour témoigner justement de votre expérience en tant que Miss Wallis et Futuna 2000 et en tant que candidate à lʻélection de Miss Wallis et Futuna 2020. Pour bien terminer notre rendez-vous, quʻest-ce que tu souhaites, Malia Fiafisi ? Eh bien, je souhaite à Constance et à ses camarades de profiter de cet instant-là, ne pas se prendre la tête, s'amuser, garder en tête que cʻest dans le cœur que ça se passe. Et après, la suite se fera toute seule. Avant le couronnement de celle qui succédera à Violaine Blondel, quʻest-ce que tu espères, Constance ? Alors, mes souhaits, que dans les années à venir, et que le comité de Miss Wallis et Futuna fasse un shooting photo sur Futuna pour que les candidates de Wallis découvrent un peu plus Futuna. Et que voilà, je souhaite que la meilleure dʻentre nous sept soit retenue et ainsi inciter les jeunes filles à représenter fièrement nos couleurs les années à venir. Merci à vous deux, Malia et Constance, et bon courage pour la suite. Merci, Kasoa. ʻE tou kailao lakalaka saumako leva ʻi te vāhaʻa temi ʻaenī kāiga pea mo te foʻi meʻe ʻaenī ʻa ʻUvea neʻe tā ʻi te fakahaoga faiva mako neʻe fai ʻi Palau ʻi te 2004. Ko te manatuʻi ʻo te afiafi ʻe fakahagahaga atu ai leva kāiga ki te gāue neʻe fai ʻi loto Lavegahau ko te keli ʻo te ʻu caniveau ʻi te 1996. Feliafaʻuhu neʻe toe hoko atu e Takala mo te hahaʻi tagata ʻa tona kolo te gāue neʻe kua natou kamata. Ko te loa ʻo te caniveau ʻae natou keli ko meta ʻe 250 pea meta 1 tona laulahi. Ko ʻihi koga meʻa foki ʻo te loto kolo neʻe kua lofia ʻi te ʻu ʻua lalahi ʻae neʻe hoki ʻosi atu, koia ʻae faigaʻi ai e Takala mo tana hahaʻi ke fakahifo la te vai fuli ʻaia ki te loto tai. Ko te fia lagalaga pe ki tomatou maʻuli, ko tamatou kiʻi moʻi vai ʻe matou maʻuli ki ai ʻe tuʻu mai te faʻahi gāuta. ʻE lagaʻi atu pe foki hona faiʻaga, pea kiʻi ʻua mai pe ia ʻo fonu ia, maumau ai te kakava ʻo te kāiga. Mole la he tahi age tokoni neʻe fai ki te gāue ʻa Lavegahau, ko te circonscription pe neʻe na ʻavage ʻana meʻa gāue ke fai ʻaki, kaʻe tō ʻāteaina pe e Takala mo tana hahaʻi. Pea logo te faigataʻa ʻi te faʻahi falā kua natou loto ke fakahoko la te koga neʻe kua fualoa tanatou manatu ke fai, he ko tanatou kolo tonu foki ʻae tonu ke haofaki. Ko te faʻahiga tokoni ʻe fai mai ki te kiʻi gāue ʻaeni ʻe matou fai, ʻaeni pe ʻi te faʻahi ʻo te ʻu meʻa gāue ʻa te puleʻaga. Kaʻe ki te tona hoko atu, koia pe ko koutou sio ki ai ʻe fai pe taku ʻu matuʻa mo taku ʻu tagata malolohi, fakaʻātea ʻo tokoni pe ki te kiʻi pele ʻaeni ʻe na avahi te caniveau. Ko te ʻuluaki caniveau ʻaeni ʻe tuku ʻaki pe anai tona laukele, ʻe hili anai tona keli, pea hoki toe fakaʻātea te caniveau ʻāfea ʻae hifo mai te ala lahi ki te mataʻone ʻo Simaʻi. Ko he toe gāue ʻe ʻamanaki ki ai Takala mo tana hahaʻi, kaʻe kua hā mai ia natou, kua natou toʻo fakamalotoloto, he mole kei natou loto ke lofia ʻanatou toʻoga mo ʻonatou nofoʻaga. ʻE fakaʻosi atu leva ia te fakatahi kāiga ki te hiva ʻaeni ʻa te Nukumana, Laku Pepa ʻe Folau. Lena, lena, lena louʻa, lakau fakava mo ʻoku tausi ʻalo. Tuki. Merci de votre fidélité à Talanoa qui reste toujours disponible sur les réseaux sociaux et en intégralité sur notre chaîne YouTube. Excellente soirée à tous et à demain.